بسم الله الرحمن الرحيم. Hello hello les fanophiles. Donc كيما راكم تشوفوا l'UE ولاو les UE ولاو l'UE UE l'UE هي c'est-à-dire l'unité d'enseignement داروها في الجزائر، donc application تاع الوحدة التعليمية في الجزائر. Donc directement بلا ما نروطاردو نروحوا le site تاع Paris Descartes، Média S Média S Média S Paris Descartes. Donc نروحوا directement le site ونشوفوا، donc découvrons c'est quoi l'unité d'enseignement كي دايرة في فرنسا، parce que حنا كيما نقولوا copier-coller، mais نكوبو نكولو نموديفو شوية من عندنا، donc copier-coller avec petite modification. Donc نشوفوا هذا le site تاعهم donc de Paris Descartes. ندخلوا directement santé، في ال santé نروحوا les cours filmés، روحوا هذه PACES. Donc PACES en nota bene، la PACES ça sera pas en 2020 كيما قال Macron hier، le président تاع la France خرج، c'est pas hier، donc dernièrement le président de la République française Macron، il dit que il y aura pas de PACES dès la semaine prochaine، il n'y a pas de PACES dès l'année prochaine، c'est-à-dire 2020، parce qu'il considère que la PACES c'est un échec pour les étudiants. Donc à titre d'information. Donc même en France, on a une démarche de changement. Ici, donc, في les cours filmés, donc de l'Université de Paris Descartes، donc le DFCGM2 هي la deuxième année médecine تاعهم. بكري كانوا يسموها ال P2، داروا changement ردوها le D2. هنا في هذه le DFCGM2 ندخلوا نصيبوا les unités، l'unité donc 10، الوحدة التعليمية العاشرة هي ال dermato، الوحدة الثانية sémiologie générale، الثالثة métabolisme، الرابعة cardiovasculaire، السادسة هي ال tube digestif كما قلت لكم، والثامنه هي l'immuno و l'hémato، والسابعه هي rénal. Donc مثلا نتوما غادي تبداو بال cardiovasculaire، شنو غادي يديروا في ال cardiovasculaire؟ مثلا هذه الوحدة شحال الوحدة فيها تبدا الوحدة تبدا من les cours par exemple تاع l'embryologie، يبداوها من l'embryologie. Je sais pas l'embryologie est-ce que غادي يديروها في l'Algérie ولا ما يديروش l'embryologie، je sais pas لا غادي تندير، mais généralement يبداوها بال embryologie cardiaque. Donc هذه يديروا لهم introduction l'appareil، بعد يديروا لهم anatomie، راكم تشوفوا anatomie معها la physiologie، donc une succession تاع les cours تاع anatomie physiologie، anatomie و physiologie، و bien sûr كانوا يديروا donc embryologie هنا. بعدها يكملوا la physiologie، اونتامنو directement من يكونوا دايرين histologie يديروا les cours تاع anapath، par exemple ischémie، l'infarctus sont des cours تاع anapath. Donc يديروا des cours تاع anapath. Après donc يكونوا مكملين bien sûr physiologie، يديروا physiologie، donc يسموها cardiovasculaire et respiratoire. لا بها رانا نشوفوا physiologie respiratoire، physiologie respiratoire في cette unité d'enseignement. بعدها donc يديروا la sémiologie en deuxième année، يديروا la sémiologie تاعها. Donc يقراو من يكونوا قاريين anatomie physiologie يكون facilement يقراو la sémiologie تاعها. Donc يديروا un petit cours، des petits cours تاع la sémiologie respiratoire، physiologie تاع l'ECG. Donc يديروا aussi، donc مين يكملوا la sémiologie يكملوا خيرهم، donc par exemple هذه pathologie chromosome مانيش عارف شنو دير هنايا. Donc مين يكملوا خيرهم يديروا donc هادو les cours تاع ال sémiologie. Donc je vous sortis، pardon، donc مين يكملوا les cours تاع la sémiologie يديروا même يديروا la pharmacologie هنا، l'anapath، pathologie l'anapath. Donc يكملوا خيرهم pathologie تاع l'athérosclérose، donc l'anapath يديروا، donc سما يديروا embryo و histo و anatomie و physio و sémiologie و pharmacologie. هنا رانا نشوفوا les cours تاع pharmacologie dérivés nitrés، pharmacologie les IEC، l'ARA 2، les inhibiteurs calciques، donc les inhibiteurs calciques، les dérivés nitrés، les antiarythmiques، donc les digitaliques. Donc هادو كاع sont les cours تاع pharmacologie راهم حاطينهم هنا. Donc هادو les cours تاع pharmacologie تاع ال cardiovasculaire respiratoire. ومن بعدها ثاني يديروا l'imagerie، donc radiologie thoracique، l'imagerie، donc la radio. Donc c'est ça une unité enseignement، يعني وحده تعليمية تاع cardiovasculaire respiratoire. راكم تشوفوا cardiovasculaire et respiratoire، généralement c'est ça. وهذه مليحة بزاف parce que غادي تولي تقرا في وحده. تقرا l'anatomie وتقرا الفيزيولوجي وتقرا la sémiologie تاعها، تقرا كلش تاعها. بعدها ça y est، ما تزيدش تدور بها jusqu'à donc cinquième année. Mais anciennement حنا كنا نديرو، وكاين des facultés d'autres mondes يخدموا ب le système c'est pas modulaire، يخدموا بال système، donc يقراو anatomie وحدها وفيزيولوجي وحدها، يقراو par module، c'est pas par système. Donc تقرا par module ولا تقرا par système، c'est pas une grande différence. La différence هي في les examens، ال modalités تاع les examens، parce que من تكون داير unité d'enseignement l'UE 4، donc bien sûr غادي يولي عندك des partiels chaque mois peut-être، chaque mois، كل شهر هكا ولا تفوت un examen. Par exemple حنايا دوك حنا عندنا كيما système modulaire، تدخل تقرا 3 semaines تفوت examen، c'est pas très facile. لازم يكون عندك démarrage قوي وتكون عارف وكاع. C'est ça، donc il faut الواحد يكون عارف بلي même حنا ماناش عارفين est-ce que شحال غادي نقراو، 3 semaines ولا 2 semaines. Mais c'est ça, système modulaire ولا système unitaire. Il faut être à jour, il faut être donc vigilant. و c'est ça pour le système هذا unitaire, les conseils. Je sais pas est-ce que غادي copier copier coller على la France ولا غادي يخلو seulement l'anatomie ولا physiologie وما يديروش la sémiologie تاعها. Je sais pas. Mais en principe قالوا بلي système unitaire، وهذا هو شرح تاع système unitaire. شرحت لكم l'UE، هنا راك تشوفوا l'UE 4، l'UE 6 c'est digestif، l'UE 8 l'hémato، l'UE 7 rénal. Donc je vous remercie pour votre attention، à la prochaine ان شاء الله، السلام عليكم.